Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg nyob hauv YouTube, ua tsaug nej tseem los saib kuv tshooj YouTube no thiab. Tuaj nrog peb nuv ntses, ice fishing, mus rau tua nas, mus tua mos lwj na, txog wb koom wb tshooj YouTube no thiab. Txawm tias ua tsis tau zoo ib yam nej lub siab xav los tsuas yog lom zem adventure rau sawv daws tuaj mus saib hauv Minnesota thiab zoo cas na. No yog wb tuaj mus ntshaw nram border Wisconsin thiab Minnesota na, ok. Ces lawv tus choj ntawd puag tim ces Mes Kas tuaj mus camp tso nej saib. Ntawm no Mes Kas tuaj camp puag tim ntawd na, Mes Kas tuaj pw camp. Ces no yog pas dej, dej zoo no tag lawm, tsis zoo nkauj li, dej mas qias neeg tag, tsis ntsuab xiab li. Cov neeg dej no mas qias neeg no. Cov no hauv no mas muaj catfish, walleye, muaj trout, muaj white bass, muaj all kind of fish nyob no na, muaj vaub kib thiab. Daim dej zoo no, rhiab rhiab dab mog los hauv no. Lawv pob zeb pob av, lawv tsis tau muab clean tas li. Cov no xav mas nyuam qhuav pib tuaj xwb mas dej zoo no tag li. Kuv tus thaub tuaj pais nuv ntses puag tim, nws ntawm nraig thiab na, nws tus pas ntses ntawm nraig tim ntoo thiab. Kuv nyob tim no rau qhov kuv tsis xav mus rau qhov hauv yuav av xwb na, ces lawv twb sau ntawm caution tsis pub mus na, ces nws mus sab tid mus tau tab sis kuv mus tim no tsis laib. Qhia nrog nej paub lawm, dej mas ntau kawg, npav npaum li npav npaum xwb nej saib, dej mas kiv voog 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 xwb na. Tshav ntuj thiab tsaus ntuj los pib tsaus ntuj. Qhov chaw no mas kho siab kawg os lawm, tsis tau muaj neeg tuaj nuv qhov ntses no na. Ces zoo li no, ces kuv yog tus thaij duab ntawm no es kuv mam haib nej ne, haib nyob zoo rau nej na tus na. Daim duab no yog kuv ne, kuv yog tus thaij no no nej saib, kuv yog tus ntawd ne, haib nyob zoo, kuv haib nyob zoo nej na. Mas rhiab dab muag tshaj plaws kuv na, los yog txog qhov ze ze no mas kuv rhiab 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 rhiab. Kuv yog tib neeg mas scare haij na, tshaib tshaib haij na. Kuv tuav tuav kuv lub xov tooj npawg poob no thiab, tsis tuav xov tooj ces xov tooj ya na, poob kiag pas dej no ces tag sim neej kiag, kuv quaj kiag na. Ua, saib cov dej zoo no tag lawm cov me phooj ywg, saib npav npaum li npav npaum xwb, ntawm ntawd tsis yog ice na, cov ntawd yog npav npaum na. Tsis yog ice cov ntawd na, cov niag npav npaum dawb dawb ntawd na. Dej zoo no tas, summer tau tuaj zoo no lawm. Seb lub dam nyob puag pem, pem qhov dawb dawb pem no mas tso nej saib. Pem no dam nyob puag pem pem lawm. Ces dej los li no lawm ces tus nuv ntses puag tid na yog kuv tus thaub na, nws tuaj mus nuv ntses tid. Ces kuv hais nws tias kuv tsis mus tid vim tias av xub saib xwb, tsis muaj qhov zoo rau. Ces kuv nyob pem lub tsev no thaij nws thiab pas dej rau nej saib hais tias tuaj mus lam hlwb zoo li cas zoo li cas, tuaj mus nuv ntses, ok. Ua tsaug nej tseem los saib kuv tshooj YouTube no thiab. Tau ntev lawm mas tuaj ib qho video nej saib vim tias tsis khoom li, busy town thiab ua hauj lwm thiab tsis tshua tawm rooj li thiab vim tias muaj hauj lwm ntau ua ces tsis tau tuaj. Ces summer tawm tuaj lawm ces kuv los thaij txhua yam tsav rau nej saib na. Thov txim tias hais lus Hmoob tsis meej vim tias paub Mes Kas tsis tshua keej Hmoob na. Thiab tsis tag li ntawd no yog telephone, ok. Xav mas mas zoo nkauj heev los tab sis mas nws qhov pib springtime tsis tau yog summer ces nplooj ntoo tsis tau hlav. Ces dej tseem zoo li no, qias neeg ntsuav xwb lawm. Npav npaum xwb, muaj ntses tuag los muaj, ntses tsw lwj los muaj tas hauv pas dej los. Nej pom cov niag ntawd na, cov khaub ntawd na, cov npav npaum hab tsis yog snow na. Cov dawb dawb kuv thaij no nej pom no mas yog npav npaum xwb na, tsis yog snow. Ces dej mas yog neeg tiag tiag li os. Lawv tu tsis tau tas, lawv tshuab rau ua ib daim sign ntawm no hais tias caution, tsis pub neeg mus na, vim tias lawv twb muab qhov chaw no remodel, vim tias summer tawm tuaj ces lawv muab qhov no remodel, lawv tsis pub neeg taug txoj kev no mus pem lub tsev no na, vim tias lub tsev pem no nws tsis muaj zog lawm, vim tias nws cov niag pob zeb ntsaws rau cov hlau lub tsev no na, nws tsaj tsaj na, ces nws tsaj tsaj ces nws waving thiab ces ua tsis laib ces mus tsis tau pem, vim hais tias lawv twb sau caution no ces mus tsis tau pem na. Koj mus nws pem no ces lawv muab ib qho warning rau koj vim tias lawv kho qhov no tsis tau tag na. Ces yog hais tias koj pom qhov hais tias caution no ces txhob pais pem, ok. Ces lawv ua tag ces yus mam pais na, ok. Ces zoo kawg mas lawv tshav ntuj thiab lawv tsaus ntuj thiab lauj, lub hnub tawm tuaj lawm. Ces zoo li no, zoo no kuv twb xav tias kuv los mus sab tid rau nws no tab sis mas qias neeg tiag tiag li os, tsis muaj khau zoo mus sab tid. Nws muaj npuj, kuv tsis muaj, kuv rau sandal xwb ces pliag kuv mus ces cov niag av qias neeg los kuv txawm ceg tag ces tsis zoo nkauj kiag li. Vim tias tag kis pais hauj lwm thiab tsam yus ko taw tsw ntxhiab mus tsev ces tau da ntej ob peb tom. Vim tias qhov chaw no tseem tsis tau clean na. Thaum summer time mas nws zoo nkauj os. Mes Kas mas tuaj sib txeeb mus de ib co niag dab tsi qhov pas dej no lawm Mes Kas na. Lawv tuaj mus dawj ib co clam no, ib co, xyov lus Hmoob hais clam ces ib co niag clam na. Xyov Hmoob hais li cas tab sis mas lawv tuaj dawj ib co clam nyob hauv cov pas dej no thiab tuaj khawb ib co niag, ib co vaub kib los dab tsi nyob los Mes Kas tuaj dawj rau hauv no. Ces zoo no, summer time mas nws zoo nkauj tab sis tam sim no tsis tau summer time, nyuam qhuav yog spring time xwb vim tias Minnesota mas ib sij mag snow tas li xwb na. April los peb tseem mag snow mus txog lub May na. Ces tab sis mas tsis muaj snow lawm, ua tsaug rau Vajtswv. Peb muaj cov huab cua no nws hloov lawm, nws ua lub caij sov thiab los nag thiab. Tsis tas li ntawd los, yog hais tias yus txawj kwv txhiaj mas hais tau kwv txhiaj tsis keej kwv txhiaj li na. Hais ces txhawj qa tas li os. Tau luag los xwb no na kuv na. Thiab thiab dab muag li lawm, thiab thiab li lawm lauj. Kuv mas tsis tau luag li lawm tej no na, ntshai ntshai cas yog tias yus los poob rau hauv li lawm. Kuv mas yeej tsis nyob ze li, kuv nyob deb zog. Zoo li no lawm. Tus choj sab tid, tus choj mus no pem Wisconsin na, no yog border Wisconsin kiag, nyob Minnesota kiag. Mes Kas tab tom tuaj camp tid. Lawv dej zoo li no tag, tsis zoo nkauj kiag li os ib tsoom phooj ywg. Qee neeg ntsuav dawb paug. Tus no yeej muaj ntses thiab tab sis mas nws, koj pas nws ntses rau hauv mas nws kuj khuab lawm. Dej tsis zoo nkauj kiag, dej qias neeg li, nasty water. Zoo no, chaw no mas tsis pom ntses li lawm, pom cov dej ua xov kaum xwb na. Seb pom cov dej ua xov kaum li no xwb. Pas dej mas tsis nkauj kiag. Tsis mus tid, mus tsis tau tid, cov dej no ntshai thoom tsoom phooj ywg. Thaij no nej saib hais tias tuaj nuv ntses zoo li cas. Dej ces tsw tsw txhiab li os qhov tsho no. Nws very stink, tsw tsw phem qhov no na. Lawv tu tsis tau huv si vim tias nyuam qhuav yog spring time thiab tsis tau summer time ces lawv tsis tau muaj sij hawm tuaj tu. Qhov tsho no nej paub nyob qhov twg? Nws yog border Taylor Falls ntawm Minnesota, Taylor Falls thiab Wisconsin. Tsw kawg lawm, tsw phem kuv twb pom qhov tswg. Thaum soob tas lab summer wb tuaj qhov no na, mas kuv nuv tau ib tug catfish. Tus catfish mas loj kawg tab sis kuv tsis noj catfish. Wb mus nuv ntses qhov twg los mag catfish. Wb tsis nyiam catfish los catfish los noj lawm wb tus pas. Mas catfish mas luaj ib yam yus txhais ceg li na. Tsis tau noj catfish tab sis mas, yeah, qhov pas dej no lub xwb xav noj catfish tuaj nuv. Zoo nkauj kawg. Cov suab nrov ntawd ces rov qab background ces yog es cov mos taus thiab tsheb, muaj tus choj thiab, no yog Wisconsin na. Kuv mus tsis tau tid, xav tias nrog tus hlub pais na. No yog Angos xwb. Seb thaij dej no nej saib. Paub hais tias qhov dej no ces zoo cas na. Nws tsis tau muab clean na, nws tawm khib khib nyiab li no. Yog lawv clean tag mas qhov no mas du du dais zoo nkauj tab sis qhov no lawv tsis tau clean ces lawv thiaj sau daim ntawv tias caution, tsis pub neeg mus pem, vim hais tias kho tsis tau tiav, lawv txhais tau li ntawd. Pas dej no, thaij ze nej no, thaij ze nej zoo no. Cov dej li no xwb nej xav tias tuaj mus nuv ntses tau li cas lawm. Dej ua npav npaum txwv tsis. Tim no tim ntug xwb qhov no na. No yog lub tsev, lawv thiaj sau ntawv daj daj tias ceeb toom tsis pub neeg mus pem vim tias kho tsis tau tiav. Thaum twg kho tiav no ces nej sawv daws mam mus hla no pem no mus nuv ntses, mus no na, mus ua si no. Thaum ntej lawv twb tsis tau ua tus ntaiv puag tim no zoo no. Thaum ntawd ces ua tau lub tsev no xwb na, tiam sis mas tam sim no lawv ua tau tus ntaiv no mus rau puag tim ib sab no ces yog mus tsis tau hauv nuv ntses li os. Yog nws pais nuv ntses no ces tau nqis ntawm qhov lawv ua ntawv daj daj no nqis no, pais no, pais no, pais no ces mam mus hla ntawm dej me, ces mam mus tim cov es suab zeb xwb thiab. No twb tsw lawm, kuv twb hnov cov pa khib nyiab tsw. Thaij ze nej na, seb nws mus roob teb twg, pais nuv ntses tim lawm. Dej zoo li no lawm, dej qias neeg li no lawv tu tsis tau tiav. Zoo ze ze no, npav npaum li no xwb. Tsaus nws ze no nej thiaj paub hais tias kuv hais qhov twg tsis yog tag lawm dej no. Dej no tus ntws no pais no puag pem tus choj no sab pem mus ces los li no. Es mam ntsib nej dua lawm, qhia nej paub tias tuaj nuv ntses zoo li no. Meskas tuaj thiab. Ok, kuv twb los txog no lawm, tias tod tsis muaj ntses, dej zoo no tas li, npam npaum xwb lawm. Nws los txog tid, tus nav ntshaw xis nqes thawj taug kev tim no ces yog nws. Kuv nyob puag tim qhov bench no, tim lub tsev no. Kuv mus tsis tau hauv vim hais tias tsis muaj khau zoo rau mus rau tej pas dej no vim hais tias suab zeb li suab zeb xwb lawm. Tej zaum nws tsis laib ntses thiab, lam nqa, lam mus lam hlwb xwb. Hlwb ces lam tuaj lam hlwb twb tsis laj nyob hauv tsev. Yeej muaj ntses thiab tab sis mas qhov no mas muaj cov ntoo, cov ntoo es cov khuab na, cov ntoo nyob hauv dej na, no ntau heev. Ok, nws twb los txog no lawm. Tsis muaj ntses tab sis mas lam nqa pas qhuav mus saib seb puas mag tab sis tsis zoo, zoo kom tsis mag li cov no. Muaj dej qias neeg ntau dhau, npav npaum li npav npaum lawv tsis tau clean na. Los txog no na, es tuav ib tug pas thiab ob tug pas nws ntses, lam mus lam hlwb xwb. No tab tom txuas hauv pas dej. Thaij ze saib nws no na, nws yog tus no tab tom nyob nws qhov chaw nuv ntses. Ob, tsis tag li ntawd mas thaij ib qho tseg nej saib na. Nej pom tus os no zoo nkauj no, nws tus os no tab tom tuaj mus da dej os no. Nws tab tom tuaj mus nrhiav ntses noj, ces kuv los pom nws no thiab nws mas zoo nkauj kawg. Tus os no tias, o, lawv dej muab kuv tshoob lawm ib co phooj ywg lauj. Kuv los mus tiag tiag lawm, lawv ncaim nej mus lauj. Tus os no pais lawm lauj. Nws ho tias, o, lawv dej muab kuv tshoob tiag tiag lawm, kuv los ncaim nej li os. Ces nws, o, lawv hla los hla tsis tau, nws ua luam dej ceev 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 pais pem. Nws tsis xav mus thiab lauj, tab sis mas nws ho mag dej. Os pais, os, ho ya thiab lauj, tsis xav nyob. Saib thaij nej pom tias os lawv ya mus cuag nws tus txij nkawm nyob pem lawm. Nws ya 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 nres kiag pom nws tus txij nkawm nyob kiag ntawm nws ib sab, nws dej muab nws tshoob pais na, ces nws tsis xav pais thiab, nws xav nyob nrog nraim nws tus txij nkawm thiab na. Os mas txawj sib hlub kawg lawm, zoo ib co Hmoob es peb cov Hmoob no yom, txawj sib hlub sib nrauj sib tso tseg. Qhia nej paub os, dej thiaj muab os tshoob pais na, tsis nyob zoo os thiaj mus pem dej thiaj muab os tshoob tshoob. Tsis thaij os no saib, dej thiaj tshoob os pais pem qhov pem xwb. Dej muab tus os ntawd tshoob pais. Koj saib nws los ya plaws. Dej muab os tshoob, os ces khiav tsis dim. Nws pais, npais koj lawm os lawm. Tod kis kis no tod lawm. Os mas ntshai cas ya plho. Nws tus ya kiag khiav pais, nws tsis xav mag dej tshoob, nws ya mus pem qhov pem. No tsoom phooj ywg.